Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм тамашасылар, тыңлаусылар, беҙҙең фекерҙәштәребеҙ, һеҙҙең барығыҙҙы ла Сидилдәге Башҡорт Милли хәрәкәте комитетының YouTube каналында сәләмләйбеҙ. Мин бөгөн яңғыҙ түгелмен. Бөгөн миңә беҙҙең актив ағзабыҙ, комитеттың ағзаһы Ишмурат Хәйбуллин да ҡушыла. Һаумыһығыҙ, Ишмурат. Һаумыһығыҙ, хәйерле кис, иртә, кемгә нисек тура килә инде. Беҙҙә көндөҙ, һеҙҙә төн, менә күренеп тора инде беҙҙән дә. Ой, Инде шул турала һинен һорашайым тигән инем. Беҙ икебеҙ ҙә интернат дип һөйләйем мин, күнеккәнмен шулайға. Рәми Ғарипов исемендәге Башҡорт Республика гимназияһын тамамлағаныбыҙ билдәле булды. Минең өсөн был асыш булды. Күптән түгел генә, бер 2 йыл элек кенә мин белдем. Беҙ икебеҙ дә интернатташтар икән. ой, Нисә уҡыған һин байырғы. Нисә йыл уҡыған инең интернатта? Мин 9-нсы, 10-нсы, 11-нсе класс. Шул бер үк уҡытыусылар, бер үк тәрбиәселәр инде беҙҙең. Кем булды Шул класс етәксе? Рагида Хатиповна. Тәрбиәсе, класс етәксеһе Бадина Люция апай. Люция Гариевна. Инглиз теленән беҙҙе туҡмап өйрәтә торған апай ине ул. Ой. Ә Былай бөтәһе лә инглиз телен һәйбәт белде шикелле. Ул минең белеүемсә. Люция апайҙа уҡыған. Эйе, ул бик тырыш уҡытыусы ине. Ә минең класс етәксем Рәсимә Булатовна булды. Ә беҙҙең Ай. тәрбиәсебеҙ Фәриҙә Ахмадулловна ине. Нимә әйтәһем, нимә һорайһым килә, Ишморат? Бына күптән түгел генә башланды әйбет минең. Ай һайын булмаһа ла, айына бер нисә мәртәбә төшөмә классташтарым инә. Гел генә шул бер үк ситуация, байрам ниндәйҙер, теге осрашыуҙар, классташтар осрашыуы микән ул. Классташтарым янында йөрөйөм һәм башымда берҙән бер уй. Мин нишләп Россияға ҡайттым икән ул? Мин нишләп ҡайттым икән? Ә хәҙер сығып китә алмаһам тигән ҡурҡыу менән һәр ваҡыт шул ҡурҡыу менән уянам, айына бер нисә мәртәбә. Гел бер үк төрлө ҡабатланып инә. Хәтәр икән. Нисәмә йыл үтһә лә барыбер шундай уйҙар. Ул үҙенә күрә бер ҡурҡыу тигән нәмә ҡалған инде. Ул беҙҙең бөтәбеҙҙә лә бар тип уйлайым. Мин бына һөйләшәм бында күсеп килгән кешеләр менән. Бөтә лә шундайыраҡ уйҙар. Теге уянып китәм, ҡайтҡаным икән, ҡайтҡаным нимә эшләргә икән тип йөрөйөм тип ана шулай. Ул ысынлап та Русияла йәшәгән кеше быуындан быуынға шул 100 йылдар буйы ниндәйҙер ҡурҡыу йыйып киләлер ул тип уйлайым. Юҡ, ысынлап та бының турала аҙаҡ айырым китап хатта яҙырға булалыр ул. Бына Русияла йәшәгән кеше, ул бәлки үҙе аңламаһа ла, ошо быуындар буйы ниндәйҙер ҡурҡыу йыйып килә. Кемдер әйтер ине, мәҫәлән, генетик кимәлдә хатта беҙ йыябыҙ тип. Ухаттың түгелдер инде ул, ләкин барыбер бына әгәр анализ итһәк, Русияның тарихын, яңыраҡ ҡына мин бер видео яҙҙырғайным. Үҙем өсөн бер уйлап сығарҙым да, бер сара метод. Шул улыма ла һөйләнем инде. Ана улым, ҡарале, һин әле 25-нсе йылда, 2025. Үҙеңә берәй период һайлап ал да, мәҫәлән, 30 йыл, 40 йыл һәм артҡа һикер. Әйҙә, мана буһын 25 йыл, 2025 артҡа, 2000-нсе йылдар. 2000-нсе йылдарҙа нимә башланды? Бөтәһенә ҡыҫа башланылар бит инде, беләбеҙ. Артҡа мана тағы 25, 1975, унда ла ыҙалап йәшәне бөтә халыҡ, беҙҙең ата-әсәйҙәр. Артама китһәң, 1950, тағы ла шул аслыҡ. Һәм мана шулай артҡа һикергән һайын, унда барыр ниндәйҙер ҡурҡыныс нәмәләр. Ул ҡыҫҡаһы ярай. Оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы ул. Русияның тарихы шулай бөтмәҫ, төкөнмәҫ бер ҡурҡыу, ниндәйҙер хоррор, ужас киноһы. Шулай шул. Әммә мине икенсе нәмә борсой. Бында теге ҡайтҡаным ярар, ниңә ҡайттым икән тип уйламайым мин. Нишләптер минең туғандарым да түгел, ауылдағы классташтарым да түгел. Ә менә интернатташтарым кереүе мине аптырата. Мин үҙем әллә ни уйламайым да улар тураһында.
Әмма гел генә шул бер үк кешеләр төшемдә, шуныһы кызык. Ярар, минең төште оҙаҡ итеп һөйләмәйек инде, башҡа темаларға күсәйек. Беҙҙең планлаштырған, һөйләшелгән әйберҙәр ҙә бар ине, һөйләшә әйберҙәр. Менә ярар, мин 16 йыл элек сығып киттем сит илгә. Мәжбүр итеп түгел, шулай насип булды инде. Ә менә һиңә ғаилә менән сығып китергә туры килде, мәжбүр иләп дигән кеүек әйтәйек, шул уҡ Руслан Габасовҡа. Һинең фекерең, менә һинең фекереңде ишетәһем килә. Нисек йәшәйһең һин сит илдә? Нимә һине аптыратты тип әйтәйемме? Нимәһе шаҡҡатырҙы һәм көтөлгәнсә булдымы, әллә көтөлмәгәнсә булдымы һинең был мәжбүри иммиграцияң, мөһажирлегең? Былай минең аңлауымса, ошо ваҡиғаларҙан һуң күп кеше сығып китте бит инде. Ғөмүмән Русиянан, Башҡортостандан, ана минең аңлауымса, күп кешеләр үҙ тормошонда беренсе тапҡыр сыҡҡандар ул. Оҙон ваҡытҡа, әйбәт, кемдер унда 2-3 5 йылға, хәҙер бит күптән ситтә. Ләкин күп кешеләрҙең мана ситтә йәшәү тәжрибәһе юҡ. Шуға улар өсөн күп нәмәләр яп-яңы, өр-яңы булып күренә. Мына тел өйрәнергә икән ул, сит илдә теге теләгән нәмәне ашап булмай икән ул тигән һымаҡ. Кешеләр аптыраған һәр нәмәһен яҙалар, ҡурҡытып теге телеграмдарға, ютубтарҙа инде. Шуға кемдер мана шул күсенеү мәсьәләһен ҡот осҡос бер нәмә итеп күрә. Беҙҙең ғаиләгә килгәндә бит мин үҙем генә 8 йыл йәшәнем ситтә, әйбәт. Шунан күпме сығып йөрөргә тура килде. Улай ғүмер буйы теге төрлө телдәр өйрәнгәс, минең өсөн ниндәйҙер бер яңы нәмә түгел ул. Киреһенсә мин әйтер инем, мана ниндәйҙер ҡурҡыныс булып күренгән нәмәләр миңә киреһенсә еңел генә тойолдо инде. Минең сөнки тәжрибә бар һәм донъя ла үҙгәргән ул. Элекке һымаҡ түгел, теге интернет булмай торғайны бит инде элекке бит. Хәҙер интернет аша бөтә эштәреңде эшләйһең һәм бик ҡыҙыҡ бер шундай нәмә. Мына элек әгәр кеше ситкә сығып китһә, ул тулыһынса өйө менән өҙә бөтә элемтәләрҙе. Нисек йәшәп яталар икән, их, теге бер күҙ менән генә күрһәк инде ауылыбыҙҙы тигән һымаҡ, бит, мана шундай. Шулай бит, хаттар яҙған булалар, китаптар яҙған булған, элекке кешеләр. Ә хәҙер ундай нәмә юҡ. Хәҙер һин ошай телефоныңды асаң да, теге һинең берәй туғаның йөрөй өйөңдөң эсендә, мана был бында ята, бер ҡайҙа ла ташламаныҡ, мана һинең китаптарың тигән һымаҡ. Шуға нисектер теге нәмә ҡот осҡос нәмә түгел ул, дөрөҫөн әйткәндә, ситкә күсенеү. Шул икенсе яҡтан бер барыбер ҡыйынлыҡтар була инде, уйланаң да инде барыбер. Тыуған яҡты бына белмәйем, ҡайһы бер кешеләр үҙе өсөн тулыһынса өҙөп, элемтәләрҙе теге сит илдә йәшәп китә алғандар. Мана мин шәхсән, мин ныҡ уйланам. Сөнки беҙҙең туғандар, беҙҙең халыҡ, ундай нәмә миндә юҡ, мәҫәлән. Нисек йәшәһендәр, минең эш түгел, теләнем эшләһендәр тигән һымаҡ. Мана мин улай уйламайым, мәҫәлән. Мин барыбер ҡайғырам. Нисек теге, нимә булыр икән тип, ниндәйҙер ваҡиғаларҙы алабыҙ да бит, уйланып ултырабыҙ бит инде шул. Ҡыҫҡаһы, беҙ башҡорт милли хәрәкәтендә ағзалар, беҙ әлбиттә уйланабыҙ өй тураһында. Мына шулай. Сөнки туған еребеҙ өсөн борсолабыҙ, туған илебеҙ өсөн, дәүләтебеҙ өсөн. Шуңа уйлайбыҙ, һөйләшәбеҙ, фекерләшәбеҙ, минеңсә. Был беҙҙең бит инде, бәлки шундай милли үҙенсәлек, башҡорттар ул барыбер нығыраҡ бәйле үҙенең ватанына. Мына икенсе ҡайһы бер милләттәрҙе алһаҡ, улар нисектер ер өҫтө, милләт өҫтө халыҡ булып йәшәгән кешеләр күп был донъяла. Мәҫәлән, әрмәндәр. Әрмәндәрҙең икенсе, өсөнсө быуыны бит инде шул Америкала, Европала. Улар Әрмәнстанды бәлки күрмәгән дә хатта. Үҙҙәренең телдәрен дә бәлки. Алар әрмән телендә һөйләшәләр. Эйе. Мына ул бер миҫал, ҡайҙа ҡарама, уларҙың диаспоралары бар, көслө. Хәҙерге заманда шишәндәр ҙә бит инде икенсе быуын, хәҙер өсөнсөһө киткәндер инде. Теге сит илдә йәшәүсе шишәндәр күп. Йәһүдтәрҙе әйтеп тә тораһы юҡ, улар бөтөн донъяла теге өйрәнгәндәр бит инде. Башҡорт ундай түгел.
башкорттар ысынапта нык бәйле үзләренең ватанына. Без шундый халык, безнең тәрбия шундый бәлки. Беҙ ергә бәйле шул, ысынлап та. Шуға мына теге якын гына, безгә якын гына халык, мәсәлән, татарлар, тугандаш халык, якын географик яктан, тел яктан. Ләкин улар да мына безнең нык бәйле түгел. Татарларның теге ниндидер төп ватаны юк та инде. Ә безнең башкортларның машул, әгәр без үзебезнең илдән айырылсак, Уралдан, безнең башка ундай ватан юк. Без уны алмаштыра алмайбыз икенче ватан менән. Ул барыбер була, ниндидер теге вакытлыса торган урын инде. Безнең күңел барыбер бәйле буласак ватанга. Ватан тураһында, ер тураһында һөйләшкән осракта бүгенге Башкортостандагы вазгыять, Кырыктытау мәсьәләһен мәсьәләһенә нимә әйтер инең? Мына әйткәндәй, яңрак кына һуңгы мәгълүматларның береһе. Теге бер егет язган бит инде, озон итеп шулай. Сит илдә яшәгән башкортлар, һез шыммагыз, һез берәйне әйтегез, теге һезгә бернинди дә куркыныс янамай һәм башкаһы укыганыңдыр бит ундай. Без барыбер теге әйтелгәнне өстәп нимәлер әйтә алмайбыз. Ул бөтә һүзләр әйтелгән. Был мәсьәлә ап-асык, хаклар кәрәкме? Кәрәк. Был борсыта торган нәмәме? Әлбиттә, был куркынысмы? Куркыныс. Ләкин без тагы мына нинди кәңәш бирә алабыз? Мына мин бөтәһе өчен дә әйтмәйм әлеге вакытта. Теге һинең өченме, Руслан өченме, мына шәхсән үзем өчен. Егеттәр, әйдә алга, куркмагыз. Булмай да инде ул. Без ситтә утырабыз, ничек теге Наполеонның теге бер һүрәте бар бит инде, кайдалыр тауда тора бит инде. Бармак күрһәтеп теге, әйдәгез егеттәр алга. Без Наполеон ул үзе һугышып йөргән, ул булып китмәгән дә инде. Бер көн эчендә шундый етәкче булып китмәгән, ул ниндидер эштәр эшләгән. Без әлеге вакытта мына шәхсән мин үземә ниндидер әхлакый яктан ундай кәңәшләр бирергә мин куркыр идем. Нимә тиһәгез дә теге шыммагыз, әйтегез дип. Был мәсьәлә көн кебек асык. Ләкин теге мына барыгыз, йыелыгыз фәлән дә төкән дип без мәсәлән әйтһәк, уның файдаһы күбрәк буламы, зыяны күбрәк буламы? Үзең аңлайың бит инде, ул теге вакыт нимә дип әйтмәс борын ук теге гаепләй башланылар. Мана күрдегезме, ситтән булгайдар, ситтән булгайдар дип. Мына шулайрак. Булай нимә? Көрәшер кәрәк. Теге ауыҙымдан тартып алдың был һүҙҙәрҙе Баймаҡ вазғиәтендә. Шулай уҡ булды бит инде. Сығығыҙ, көрәшегеҙ, һуғышығыҙ тигән кеше булманы бер кемдә. Беҙ ситтә йәшәүселәр. Әммә шулай булыуға ҡарамаҫтан төп ғәйепте барыбер беҙҙең комитет ағзаларына яғып ҡалдылар. Үкенес, үҙәк өҙөлә беҙҙең ерҙәребеҙҙе менә шулай вәхшиләрсә харап итергә йыйыналар һәм Әбйәлил халҡын һыуһыҙ, ерһеҙ ҡалдырыу бит инде ниәт мында. Икенсе яҡтан уйлайым да, Сталин оҙағыраҡ йәшәгән булһа, бәлки беҙҙе лә депортировать иткән булырлар ине. Шулай бит. Беҙҙе менә шул күсереп ултыртмағанлыҡ арҡаһында бәлки беҙ үҙебеҙҙең еребеҙгә шулай йәбешеп ятабыҙҙыр. Ер кешеһе булып, ер ҡорто булып, шундай беҙ ерһеҙ ҡала кешеһе түгелбеҙ бит инде, барыбыҙ ҙа. Тигән фекергә дә килеп ҡуямын шулай. Бит менә был мәсьәләне хәл итеү Мәскәү хөкүмәте өсөн, беҙҙең еребеҙҙе тартып алып шулай эшкәртеү өсөн уларға бары тик депортация ғына ярҙам итә алыр ине, менә еңел генә итеп эшләргә. Әммә беҙҙең бәхеткә ҡаршы ундай эш эшләнелмәгән һәм милләтебеҙ, беҙҙең халҡыбыҙ һаман ерендә нисәмә быуаттар буйына көрәшергә мәжбүр бит инде. Шулай. Мин яңыраҡ ҡына ҡарап ултырғайным, Кырыктау мәсьәләһендә шундай уй килде. Халыҡҡа күрәк һөйләргә кәрәк мына техник яғын. Яман ҡурҡыныс икән ул. Мәҫәлән, ҡаҙасаҡтар бит инде. Алла Тәғәлә һаҡлаһын, әлбиттә, ҡаҙмаһындар,
Ләкин ҡаҙһалар 500 метр нисә күл юҡҡа сыға, уға бәйле нисә йылға, шунан теге нисек ағастарға нисек тәэҫир итә, тауҙарға, улар бөтәһе лә бәйле икән. Мин үҙем ныҡ аптыраным. Ошоно ҡарап ултырғандан һуң. Теге экологтар аңлатып биргән дә инде. Ниндәй теге ҡурҡыныс янай ошо нәмәгә, тәбиғәткә. Яман мин аптыраным. Беҙ белмәйбеҙ икән ул. Теге, кемдер бәлки сығалар, эмоция менән бит, ҡаҙмаһындар, тәбиғәтте боҙмаһындар тип. Нисек боҙоласаҡ бына тәбиғәт? Ана быны ныҡ-ныҡ тәфсилләп аңлатыр кәрәк халыҡҡа. Ул ныҡ ҡурҡыныс икән, мин ныҡ аптыраным. Шуға теге ныҡ зыянды белә күрә, улар барыбер ҡаҙырға план ҡорай бит. Әлбиттә, ул теләгәндәй буранғол, икенсе ауылдар тураһында уйламай бит инде. Улар бына аҡса күрә бит, күҙҙәрендә аҡса. Анау хатта 100 миллион күпме тонн әллә нисә йылға. Шуға нема ул? Еңел генә бирмәйәсәктәр инде ул был тауҙы. Әйттем теге ваҡытта, беҙгә ныҡ ҡурҡыныс һынау үтергә тура киләсәк 40-ты тауҙа. Шулай. Һин әле генә иҫкә алып үттең теге сит илдәге башҡорттарға мөрәжәғәт ителгән хатты. Нисек уйлайһың, беҙ башҡорттарға нисек ярҙам итә алабыҙ? Мына ситтә йәшәгән кешеләр, башҡорттар, улар һөйләй ала, исмаһам. Был да күп бит инде. Мына әлеге ваҡытта беҙ һөйләшеп ултырабыҙ, барыбер был мәсьәләгә беҙ иғтибарҙы йәлеп итәбеҙ. Әлеге ваҡытта Русияла, Башҡортостанда хәлдәр ниндәй беҙ аңлайбыҙ. Кешеләр хатта бер һөйләм әйтергә ҡурҡасаҡ. Мына күҙ алдына килтерәйек, берәй әйтәйек, унда мәшһүр ҡурайсы, йә берәй яҙыусы, шағир, хатта бер һөйләм менән дә сыға алмай. Ул, мәҫәлән, берәй видео яҙҙырһа телеграмында, халҡым, 40-ты тауҙы һаҡлағыҙ, мәҫәлән, белмәйем, бер һөйләм. Ул белә бит инде, ул нимә эшләйәсәктер ул. Аҙаҡ теге йырсы сәхнәгә сыға алмай, яҙыусы унда китаптарын баҫтыра алмай, һәм башҡаһы. Хатта ошо бер һөйләмде лә әйтә алмай. Әлеге ваҡытта режим шундай. Беҙ, исмаһам, һөйләшә алабыҙ. Ана шулай. Беҙ Башҡортостанда булһаҡ, нисек һөйләшер инек бит. Бәлки ошо һөйләшеп бөткәндән һуң, йоҡларға ятҡанда, нәйем икән, иртан-саҡ теге көтөп тормаҫтар тигән һымағыраҡ бит. Халыҡ ҡурҡып йәшәй. Һөйләшеүҙе шунан башлап киттек бит инде. Русияла йәшәгән кеше ул ғүмер баҡый ҡурҡып йәшәй. Аталары ҡурҡып йәшәгән, олаталары шулай. Әйткәндәй, мына минең өләсәйем, беҙҙә әзәй тиҙәр. Минең әзәйҙең шундай фобияһы була торғайны, ул погонлы кешене күрһә, ул хатта белмәй, ул ниндәй погонында, лесникмы, белмәйем, почта эшсеһеме, ҡурҡа торғайны. Сөнки ултырып сыҡҡан 2 сәй өсөн. Теге Әсмүхә ти торғайнылар бит, иҫләйһең бәләкәй саҡта. Ауылға ҡайтып ултырғанда бер кеше сәй биреп бәргәндә, мына Нәғимә апай, ауылда һатырың, әҙерәк аҡсаны үҙеңә алырың, теге шулай. Шул ҡайтып ултырғанда туҡтатҡандар да, тентегәндәр инде. Был нимә, сәй? Ни бит инде, йәш ҡатын ул, белмәй. Нимә өсөн алдың? Мына шулай, һатырға бирҙеләр. Һатырғамы? Спекуляция. По спекуляции уны ултыртҡандар. Ағас йыҡҡан теге нейҙә ултырған ул. Учалла беләләр ул. Миндәктең эргәһендә шул теге лесоповал. Йәш ҡатын унда, 40 нисә йәше бар. Ҡот осҡос ил инде, ҡыҫҡаһы. Кешеләр шуға ғүмер баҡый ҡурҡып йәшәй. Беҙ, исмаһам, һөйләшә алабыҙ. Шуға беҙгә сит илдә йәшәүселәр, исмаһам, шул мәғлүмәт яғынан ярҙам итә алабыҙ. Был да ҙур эш тип уйлайым. Мин үҙ сиратымда шуны әйтәһем килә, беҙ милли хәрәкәт исеменән йыйым иғлан иткән инек. Баймаҡ ише буйынса ултырыусы ир аттарҙың, ҡатын-ҡыҙҙарҙың ғаиләләренә ярҙам ниәтендә ошо хаҡта үҙеңдең һүҙеңдә әйтеп үтһәң ине, Ишморат. Был ҙур эш, ысынлап та. Егеттәр, ҡыҙҙар, әгәр ярҙам итергә мөмкинселегеҙ бар икән, онотмағыҙ, ул
егеттерҙе улар ысынлап та батырҙар, нимә тиһәк тә, уларҙы нисек теге буямаһалар да бысраҡҡа, ул барыбер ни беҙҙең яҡын туғандарыбыҙ, милләттәштәребеҙ, уларға ярҙамды өҙмәҫ кәрәк. Был киләсәк өсөн дә мөһим. Уйламаһын мына киләсәктә икенсе кешеләр, йәш быуын, мин бөгөн сығып нимәлер әйтермен, бит, аҙаҡ мине иртәгә бөтәһе лә онота. Мине ултыртыу менән хатта шылтыратып теге ҡатынға белешмәйҙәр ҙә нисек йәшәп ятҡан. Улай булмаҫҡа тейеш бит инде бит. Шуға беҙ ҡеүәтләп торға тейешбеҙ. Ул егеттәрҙе, ҡыҙҙарҙы онотмайыҡ. Йыйым бик һәйбәт эш, әлбиттә. Шуны ла әйтергә кәрәк, комитет был беренсе йыйым ғына түгел бит инде, беҙ 3 тапҡыр йыйып аҡса күсерҙек Баймаҡ ғаиләләре өсөн, әлеге ултырыусы ирҙәрҙең, ҡатындарҙың ғаиләләренә, унда барыһы ла тейәрлек күп балалы ғаиләләр, ҡатындары яңғыҙы, балаларҙы үҫтерергә мәжбүр, һәм тиҙҙән белеүебеҙсә Ҡорбан ғәйете. Ҡорбан ғәйетенә шулай уҡ хәйер бирһәгеҙ, әлбиттә менә ҡайҙа алып барайыҡ тиҙәр, йыш ҡына мөрәжәғәт итәләр. Был мөрәжәғәт Башҡортостанда йәшәүсе башҡорттарға түгел. Был мөрәжәғәт бары тик бөгөнгө көндә сит илдә йәшәгән һәм аҡса күсереү мөмкинселеге булған һәм ҡурҡыныс янамаған башҡорттарға, милләттәштәребеҙгә һәм башҡа милләт вәкилдәренә, кемдәр Баймаҡтан һуң ултырыусы ғаиләләргә ярҙам итергә теләй, шулар өсөн мөрәжәғәт. Был беренсе сиратта. Әлбиттә, был йыйымды ла шулай уҡ Башҡортостанға тулыһы менән күсерәсәкбеҙ. Килә аҡсалар, мин йыям бит инде әлеге ваҡытта, бик ҙур рәхмәт барыһына ла, кемдәр аҡса күсерә. Тиҙҙән беҙ уларҙы Башҡортостанға юлын табып, Башҡортостанға ебәрербеҙ ғаиләләргә, Алла бирһә. Әйткәндәй, мына ни, хәтерләттең, Зүлхиджә тигән ай, Зүлхизә тиҙәр башҡортса. Ошо Ҡорбан байрамы алдынан ошо көндәр йылдың иң сауаплы көндәре. Кем ошо көндәрҙә изге эш эшләй, уға күпләп арттырып яҙыла бит инде сауабы. Шуға кем ярҙам итергә теләй, ошо йәһәттән дә бик яҡшы хәтерләтергә. Һәм өҫтәп әйтер киткәйнем, мына йыш ҡына мин ишетәм, Башҡортостанда әлеге ваҡытта пропагандала эшләүсе ҡайһы теге, кем тип әйтәйем икән, ҡаты итеп әйтергә булалыр бит. Мана маңҡорттар бар бит инде беҙҙең халыҡ араһында, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Шул маңҡорттар йыш ҡына нимә ти, мына ти, берегеҙ берәй нимә ярҙам иттеме, берәй нисек теге ярҙам, һеҙ үҙегеҙ һөҙҙә ултырҙығыҙ да халыҡты аҙаҡ ни юғалдығыҙ бит. Ситтән берәй ярҙам булдымы тип, мына мин халыҡҡа мөрәжәғәт итеп, шул кешеләргә лә төбәп әйтәм, ситтән килгән ярҙамды беҙ теге асып һөйләп ултырмайбыҙ. Ләкин ситтән, Аллаға шөкөр, ярҙам итеүселәр байтаҡ, етәрлек. Мин белмәйем, әгәр мына Башҡортостандың эсендә йәшәгән кешеләр менән сағыштырһаҡ, ситтән килгән ярҙамды белмәйбеҙ әле ҡайҙан күберәк килә икән. Шуға ни әйтмәһендәр, уйламаһындар, ул теге ситтә йәшәгән башҡорттар бер нәмә лә эшләмәй, теге онотҡан, тик һүҙ генә һөйләп ултыра түгел, беҙ ярҙам итергә тырышабыҙ. Бөтәһен дә беҙ һөйләп ултырмайбыҙ инде. Шулай. Бигерәк тә беҙҙең ярҙамды шунан кирегә әйләндереп, ярҙам ҡабул итеүсе кешеләргә зыян итеүҙәре мөмкин. Шуныһы ла ҡурҡыныс бит әле. Ул яғы ла бар. Шуңа әлбиттә ул турала беҙ бер кемгә лә әйткәнебеҙ юҡ. Тыныс ҡына аҡсалар күсеп тора. Барыһы ла яҡшы тип һанайым инде мин. Онотмайбыҙ, бик онотмайбыҙ. Һәм онотмайбыҙ ҙа, шыммайбыҙ ҙа бит инде, барыбер ҙә. Шунан килгәнсә аңлатырға тырышабыҙ. Шуға яйлап ҡына эш бара, былай. Аллаға шөкөр, ошо Башҡортостанда йәшәгән башҡорттар, сит илдә йәшәгән башҡорттар, ул уртаҡ эште бергә эшләргә тейеш. Теге егет ҡаты итеп яҙған инде ул. Ситтә йәшәгәндәр, һеҙ шыммағыҙ, һеҙгә бит бер нәмә лә янамай тип, ҡаты итеп яҙған инде. Йә ҡаты итеп әйтегеҙ, йә бер нәмә лә һөйләмәгеҙ, һеҙ үҙегеҙҙе башҡорт тип атамағыҙ тип. Атаныҡ атаманыҡ, беҙ барыбер башҡорттар. Һәм беҙ эшләйбеҙ ҙә инде.
мақтанғы келмейін. Аллаға шүкір, мына си тілде эшләнгән эштәр, си тілдә күрһәтелгән әүҙемлек һәм Башҡортостандың эсендә күрһәтелгән әүҙемлек. Беҙ әйтмәйбеҙ мына кемдер яҡшыраҡ, кемдер көслөрәк дип. Си тілдә эшләгән эштәр ул тегендәге эштәр һымаҡ була алмай. Һәм Башҡортостанда йәшәгән кешеләр әлеге ваҡытта беҙҙең эшләгән эштәрҙе эшләй алмай. Беҙ бер-беребеҙҙе көсәйтәбеҙ. Шулай ҙа инде. Беҙ әле унда түгел. Үҙебеҙҙең ҡулыбыҙ менән, аяҡтарыбыҙ менән нимәлер эшләй алмайбыҙ, ҡатнаша алмайбыҙ. Мәҫәлән, мин 40 тауға сығып тора алмайым. Шуға ҡайһы бер нәмәне мин шымып ҡалам, әйтмәйем дә инде. Һеҙ барығыҙ, ә мин бында ҡарап ултырмын тигән бит. Шулай уҡ мына һеҙ ҙә әйттек. Һеҙҙең әйтә алмағандарҙы беҙ әйтәбеҙ, сөнки әйтә алабыҙ әлеге ваҡытта. Әлхәмдулиллах. Эйе, беҙҙә 20-нсе йылда карантин булыуға ҡарамаҫтан Ҡуштау тегендә күтәрелде бит инде халыҡ. Беҙ мында нишләй алабыҙ? Әлбиттә сыҡтык, Ҡуштау йәшә тип тә ҡысҡырҙык, плакаттар да алып сыҡтык һәм миңә ҡалһа башҡорт өсөн менә ошо хәлде күреү уларға ниндәйҙер көс биргәндер тип һанайым. Сөнки Фейсбукта күптәр яҙҙы, Лос-Анджелеста башҡорттар, унда башҡорттар ғына түгел ине, унда Башҡортостандан сығышы булған татарҙар да килде, урыҫтар да килде, күптәр ине унда халыҡ. Беҙҙең сығыуҙы күреп, беҙҙең сығышты күреп, уларҙа көс барлыға килгәндер тип һанайым инде мин үҙемсә. Мына әлбиттә сит илдә йәшәүселәр һөйләп йөрөй бит инде бит. Башҡорттарҙың кем икәнен күрһәтә, ниндәйҙер унда плакаттар, һүрәт, тарихи нәмәләрҙе. Мына ошо акциялар аша ситтә йәшәгән милләттәр, илдәр беҙҙең кем икәнде исмаһам белеп ҡала. Мына яңыраҡ ҡына ай йола йыры әйткәс, бөтә ерҙә ишетелә башлағас, мин ҡарайым, төрлө телдәрҙә, неместәр уңда, инглизсәме, французсамы, кем ул башҡорттар, бер унда инглизсә бер ролик, ну, как говорит, выявите, говорит, где этот Башкортостан тип шай күрһәтеп инде инфографика менән шанный ҡурайҙы был, был ниндәй инструмент ул, кем белә, аҫта яҙығыҙ комментарий тигән. Мына шулай нимә әйтергә теләйем, ул уйламағыҙ, әгәр мына Америка, Францияла милләттәр шундай уҡымышлы булһа ла, улар барыбер һеҙҙе белә тип уйламағыҙ. Ул белмәй ул. Мына шул уҡ Төркиә мәҫәлән. Төрктәрҙең күбеһе белмәй, ишеткән лә юҡ. Һәр ваҡыт аңлатырға тура килә. Башҡорт тиһәң бит. Көртләр беҙҙе курт тип уйлайҙар. Мына шулай. Шуға нәмә ситтә йәшәүсе башҡорттар да күп эш эшләй ул. Исмаһам һеҙҙең, беҙҙең кем икәнде аңлатып йөрөй. Төрлө юлдар аша. Дөрөҫ, эйе, нәҡ шуны эшләргә туры килә менә. Үҙебеҙҙең кем икәнде аңлатырға, һөйләргә, күрһәтергә туры килә. Ниндәй айырма бар икәнен аңлатырға туры килә. Менә мин Россиянан тигән һүрәттә улар һин урыҫҡа ошамағанһың тийләр бит инде. Сынап та әйтәм, ошамағанһың. Сөнки мин урыҫ түгелмен. Нисек инде һин урыҫ түгел, һин бит Россиянан. Но Россияла урыҫтар ғына түгел, 200-гә яҡын милләт йәшәй. Шуның өсөн беҙ төрлөбеҙ анда, төрлө милләт, төрлө дин, төрлө тел. Һәм шуларҙың һәр береһен һөйләргә туры килә. Ниндәйҙер бәләкәй генә презентация яһарға туры килә бит инде. Дөрөҫ, ысынлап та әйтәһең. Һәм тағын минең нәмә әйтәһем килә, был форсаттан файҙаланып, беҙҙең әле беренсе генә яҙылыу бит инде. Мин үҙеңде үҙең маҡтамаһаң, һине эттә маҡтамаҫ тигән һымаҡ, вәкәләтле вәкил булараҡ, башҡорт халҡының һәм Башҡортостандың ирекле омбудсмены булараҡ нимә эшләйем мин әлеге ваҡытта? Күптәр мөрәжәғәт итә һәм бынан һуң да күберәк мөрәжәғәт итерҙәр тип уйлайым. Беләһең бит инде, әлеге ваҡытта бик күп башҡорттар сит илдә йәшәйҙәр. Сығып киттеләр һуғыш ваҡытында, һуғыш башланғастан һәм мобилизациянан һуң күптәр сығып китте. Һәм уларҙың статустары төрлөсә. Кемдер әлеге ваҡытта документтарын эшләй алған, кемдер эшләй алмаған һәм көтәләр судтарын. Менә шул судтарға ярҙам итеү буйынса омбудсмен булараҡ мин кеше хоҡуҡтарын яҡлау
тураһында поддержка нисек була ул? Поддержка Мгм. хаты язам, О, ярдәм хаты я- язамын, җибәрәмен һәм унда мин Башкортостандагы, Россиядагы ситуацияны язам, кеше хукукларының боҙолоуын яҙамын һәм шулай уҡ теге яки был кеше әйтәйек баймак хәлдәрендә ҡатнашҡан яки мобилизациянан киткән ирҙәргә, егеттәргә унда ҡайтһалар, уларҙың сәләмәтлектәренә һәм ғүмерҙәренә ҡурҡыныс янау, ҡурҡыныс яный тигән формулировкада өҫтәйем. Һәм шуның өсөн әгәр ҙә беҙҙең башҡорт егеттәре араһында әлеге ваҡытта үҙҙәренең сәйәси статустарын көткән егеттәр, ирҙәр бар икән, мөрәжәғәт итегеҙ миңә үҙемә туры. Мине бөтә төрлө социаль селтәрҙәрҙә табып була һәм шундай ярҙам хаттары яҙып ебәрә аламын. Үҙегеҙҙең кейсығыҙҙы бер аҙ көсәйтер өсөн тип әйтмәксе булған инем. Дөрөҫ, дөрөҫ. Ул ана Русияла һәр нәмәне бит инде фикция итеп эшләйҙәр. Ошо һеҙҙең кеше хоҡуҡтарын һаҡлау буйынса ниндәйҙер омбудсмен бар бит инде Русияла. Ул минең аңлауымса бер ни инде бит. Нисек фикция. Шулай инде. Айгөл мананай ысынлап та һеҙҙең өсөн борсолоп, ысынлап та тегенәй өсөн эш күрһәтер өсөн түгел, һеҙҙең өсөн эшләй. Белеп ҡуйығыҙ, кем мына башҡортса ишеткән, ләкин руссаға тәржемә итеп артабан ебәрә алһағыҙ, яҙығыҙ, ебәрегеҙ, һөйләгеҙ беҙҙең турала. Үҙебеҙҙең башҡорттар араһында әлеге фекерҙе таратығыҙ, менә еткерергә кәрәк кешеләргә, кешеләр ҡурҡып торорға тейеш түгелдәр. Әгәр ҙә мөмкинселектәре бар икән, сығып киткәндәр икән һәм шундай теге һауа менән ер араһында эленеп ҡалған статуслы кешеләр бар бит инде, аларға үҙгәртергә кәрәк үҙҙәренең статусын. Шуңа әгәр дә ярҙам итә алам икән, мин һеҙгә һис шикһеҙ ярҙам итәсәкмен, мөрәжәғәт итегеҙ тип әйтәһем килә инде. Иншалла. Бик күп темаларға ҡағылдыҡ бөгөн, Ишморат. Бәлки мин онотҡан, һин һөйләшергә теләгән тема барҙыр. Мин уйлайым, дауам иттербеҙ әле киләсе аралыштарҙа бит. Сөнки беҙҙең план шундай ине беҙ. Бер тапҡыр ғына күрешмәйәсәкбеҙ. Күберәк теге төрлө мәсьәләләрҙе күтәреп, яңы кешеләрҙе саҡырып, һеҙ бына аҫта комментарийҙар яҙасаҡһығыҙ бит инде. Ниндәй һорауҙарҙы күтәрергә кәрәк, яҙығыҙ. YouTube әле теге уҡ ҡурҡыныс нәмә түгел, сөнки унда исемегеҙҙе күрһәтмәгеҙ ҙә була бит инде. Шуға әүҙемерәк ҡатнашығыҙ. Аҫта яҙығыҙ, ошо видеоны төрлө яҡҡа ебәрегеҙ. Ни тиклем күберәк һорауҙар килһә ҙә, шул тиклем беҙҙең сығарылыштар күберәк булыр, иншалла. Һәм күңеллерәк тә булыр. Һөйләшеү Ай, темалары ҙа күбәйер. ҡала бир. Ярар. Бөгөнгә, тимәк, тамамлайыҡ. Байтаҡ һөйләнек. Байтаҡ һөйләштек һәм теге төнгө йоҡоңдо ҡалдырып, әлеге һөйләшеүгә ҡушылған өсөн һиңә айырыуса ҙур рәхмәт. Киләһе тапҡыр иртәрәк һөйләшергә кәрәк инде. Былай һуңға ҡалмаһын һинең өсөн. Ярай, беҙ уртаҡ эш өсөн ҡасан булһа ла әҙер ойошторғаның өсөн рәхмәт ҙур, Айгөл. Бик ҙур рәхмәт һәм киләһе аҙна осрашҡанға тиклем. Амин. Ярай. Тыныс йоҡо. Салам алейкум. Рәхмәт, рәхмәт.